Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi pengajian kita pada pagi ini berdasarkan kitab 12 Pedoman Ibadat. Tujuan kita dicipta oleh Allah untuk beribadat kepadanya. Tapi ingat, ibadat tidak boleh buat sesuka hati. Ibadat ada panduan-panduan. Khasnya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentang caranya, tentang bilangannya, tentang timingnya, tentang tempatnya, tentang sebabnya, yang kita panggil dengan al-mutaba'ah. Kita sedang mengkaji sampai ke pedoman yang ke-9. Pedoman yang ke-9 ini berbunyi menghindarkan segala perkara yang boleh merosakkan amal saleh. Kita beramal, kita beribadat, tapi ibadat kita boleh rosak. Kita telah bahas topik ini minggu lalu, tapi karena panjang, kita jadikan 2. Kita telah bahas 3 dari 7. 3 dari 7 amalan yang merosakkan atau yang boleh merosakkan ibadat. Pertama, syirik. Yang kedua, bid'ah. Dan satu lagi yang ketiga, sikap tidak sopan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sebut ini bukan kita sebut suka-suka hati. Semua ada dalilnya. Bahwa perbuatan-perbuatan syirik, bid'ah dan menghina Rasul itu boleh menghancurkan amal saleh kita. Dengan dalil-dalil yang kuat dari Quran dan Sunnah. Bukan ustaz reka-reka. Itu sebabnya kita perlu belajar dengan buku. Itu sebabnya bila kita nak tuduh seseorang tu sesat, jangan sembarang tuduh. Salah-salah kita tergolong kepada orang yang takabur kepada Allah dan Rasul. Bila menolak ayat Quran, bila menolak hadis-hadis Nabi yang sahih. Bahaya. Takabur kepada Allah, bahaya.
takabur kepada Rasul bahaya. Sedangkan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis sahih riwayat Imam Muslim dan Imam At-Tirmizi, la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi dzarratun minal kibr atau min kibr. Tidak akan masuk syurga orang yang apabila di dalam hatinya ada sifat takabur walau sebesar zarrah, walau sebesar atom. Kalau sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana dengan orang yang apabila memakai pakaian smart, cantik pakaiannya? Bagaimana dengan orang yang menyisir rambutnya rapi sisirannya? Bagaimana dengan orang yang memakai sepatu cantik, mengkilat sepatunya?" Nabi jawab, "Innallaha jamilun yuhibbul jamal." Allah itu indah, cantik, smart. Dan Allah suka kepada yang cantik, indah dan smart. Wa innamal kibr, yang aku maksudkan takabur yang tak boleh walau satu zarrah, batrul haq wa ihtiqarun nas. Pertama sekali, takabur menolak kebenaran, dan yang kedua suka menghina orang lain. Barangkali dalam masyarakat kita hanya tahu yang namanya takabur itu yang kedua. Mentang-mentang kaya, kita hina orang miskin. Mentang-mentang berpangkat tinggi, kita hina orang yang berpangkat rendah. Tentang mentang-mentang lulusan universiti, kita rendah orang yang tak bersekolah. No. Itu takabur juga, tapi takabur nomor 2. Nomor 1, takabur menolak kebenaran. Betul tak? Segala yang datang dari Allah dan Rasul adalah benar belaka. Itu sebabnya kata para ulama, apabila kita takabur kepada seseorang, karena orang itu coba menyampaikan kebenaran daripada Allah dan Rasul, hukumnya sama dengan orang itu takabur pada Allah dan Rasul. Bahaya. Fikir-fikir sebelum mati. Okey. Perkara yang boleh merosakkan amal ibadat kita, dah kita bahas dah. Pertama syirik, yang kedua bid'ah, yang ketiga tidak sopan pada Rasul. Okey, kita tidak ulang. Sila baca balik buku ini, sila dengar YouTube yang kita rakam minggu lalu. Nah, sekarang kita masuk ke atau amal yang keempat, sifat yang keempat, kelima, keenam, ketujuh. Perkara keempat yang boleh merosakkan amal saleh kita, hasad, dengki. Yang keempat. Yang kelima, berbuat zalim pada orang lain. Adapun yang keenam, permusuhan dengan sesama sendiri. Bermusuh sesama Muslim. Tidak berteguran. Dan yang terakhir, yang ketujuh, selain kita beribadat pada Allah, kita juga mesti jauhi maksiat. Tak kiralah apapun maksiat. Kita salat, kita juga berzina. Kita salat, kita juga minum arak. Kita salat, kita juga berjudi. Besar kemungkinan salat kita, puasa kita tidak diterima oleh Allah. Okey. Untuk detailnya
Ustaz yakin semua para pendengar sudah baca buku ini. Kalau tidak malam tadi, tadi pagi. Hadirin dan hadirat, untuk kesempurnaan dan ingatan yang kuat, sebelum mengajar, Ustaz baca pagi tadi habis subuh, karena ingin mengajar. Padahal buku ini Ustaz yang tulis. Supaya ketika mengajar kita confident. Mengapa yang ingin belajar tak mau baca? Islam satu agama yang sangat anjurkan rajin membaca, banyak membaca. Itu sebabnya ayat pertama turun pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 5 ayat pertama dari surat Al-Alaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Iqra diulang berkali-kali. Mana ada agama yang wahyu pertama justru Iqra. Ini memberi isyarat Islam sangat menganjurkan membaca. Walaupun dalam realiti umat Islamlah yang paling malas membaca. Yang dia baca paling-paling surah khabar, majalah, buku, novel, puisi, tapi tidak baca Quran, tidak baca hadis. Kalau baca pun tidak berusaha untuk memahaminya. Sangat salah. Sebab bila kita tidak banyak baca, tidak banyak mendengar, kita akan jadi orang yang jahil. Apa kata orang Arab? Al-mar'u adu ma jahil. Atau kama qalu. Seseorang senantiasa memusuhi apa yang dia tidak tahu. Ini yang banyak berlaku. Bila kita katakan itu perbuatan syirik, itu perbuatan bid'ah, yang dia tak pernah dengar ayat-ayat Quran yang menyebut tentang itu, dia tak pernah mendengar hadis-hadis yang menyebut tentang perkara itu, dia akan kata, oh ini puaan, ini sesat. Apa sebab? Sebabnya senang saja. Seseorang senantiasa memusuhi apa yang dia tidak tahu. Al-mar'u adu ma jahil. Seseorang senantiasa memusuhi apa yang dia jahil. Macam mana anda menghilangkan kejahilan? Banyak baca, banyak dengar. Sebagaimana yang bapa-bapa dan ibu-ibu serta pemirsa dengar syarahan pagi ini, malah setiap pagi, bagus. Banyak dengar, banyak tahu. Bila banyak tahu, membuat kita banyak berfikir. Yang orang ini sampaikan benar atau tidak? Ada dalil ke atau tidak? Bukan ikut secara membuta tuli. No. Islam agama ilmu. Islam bukan agama ikut-ikutan. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasul. Islam bukan agama nenek moyang. No. Okey. Karena Ustaz sudah baca keempat-empat yang Ustaz akan bahas pagi ini, yaitu pertama hasad, yang kedua suka menzalimi orang lain,
Yang ketiga, suka bermusuhan sesama Muslim. Dan yang ketiga, banyak melakukan maksiat. Dalam bab hasad, okey, kita mula bahas. Apa makna hasad? Karena waktu yang sangat terbatas, hanya 1 jam 10 minit. Izinkan Ustaz untuk menjelaskannya. Sebab Ustaz yakin semua pendengar sudah baca. Kalau tak ada buku, perlu dapatkan buku. Senang saja. Hari ini pesan, esok lusa sampai ke rumah melalui Shopee. Definisi hasad, ta'rif hasad, bila kita tidak suka orang lain dapat nikmat dan menginginkan agar nikmat itu luput daripadanya. Itu hasad. Itu definisi hasad yang dalam bahasa Melayunya dengki. Pantang lihat ada orang kelebihan. Pantang lihat kalau ada orang itu punya kelebihan. Sama ada kelebihan harta, sama ada kelebihan pangkatnya yang tinggi, sama ada kelebihan ilmunya yang banyak, sama ada karena orang tersebut ramai followernya. Dia tak suka. Hasadlah itu. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, bahayanya hasad. Innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba. Ini dia bahaya hasad. Sesungguhnya hasad, dengki, memakan amal baikmu bagaikan api makan kayu api. Apa jadi bila api makan kayu api? Jadi arang, jadi abu. Dengan bahasa lain, salat kita, puasa kita, zakat kita, haji kita boleh musnah gara-gara hasad. Bukan ustaz yang cakap, Rasul yang cakap. Mau percaya, alhamdulillah. Tak percaya, tanggung sendiri. Menyesal tak habis-habis macam yang kita sebut semalam. Ya Allah, tolongkan kembalikan kami ke dunia balik supaya kami beramal beza dengan amal kami yang dulu. Tetapi apabila seseorang itu dapat nikmat, kita jealous, kita iri hati, ingin juga mendapat nikmat yang sama, tapi tidak sedikit pun ada niat supaya nikmat itu luput dari orang tersebut. Itu boleh. Itu yang namanya ghibtah. Anak dapat 10A, cemerlang dalam SPM. Anak tetangga. Lalu kita juga menginginkan, ya Allah, alangkah bahagianya kalau anak saya juga dapat macam itu. Itu boleh. Itu namanya ghibtah. Ya Allah, hebatnya anak itu baru 8 tahun dah hafal Quran. Ya Allah, kalaulah anak cucuku juga macam itu. Mohon ya Allah. Boleh. Sebab dalam satu hadis sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ustaz ada sebut di sini. Muka surat 101. La hasada illa fisnatain.
Tidak boleh hasad, kecuali dua hasad saja. Hasad dengan makna ghibtah tadi. Pertama, apabila lihat seseorang itu dapat harta yang banyak, lalu dia pergunakan harta itu pada jalan Allah siang dan malam. Satu. Yang kedua, apabila dia lihat orang itu banyak ilmu, selain dia amalkan, dia juga sebar-sebarkan ilmu yang dia miliki untuk orang ramai. Siang dan malam. Hasad terhadap yang dua ini boleh. Hasad dengan makna ghibtah. Iri hati, ingin jadi orang tersebut. Tak salah. Itu sebabnya pada muka surat 102 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat Abu Daud dan Al-Baihaqi. Apa kata Nabi? Wa iyyakum wal hasad. Jauhi olehmu hasad dengki. Fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba. Jauhi olehmu sifat hasad. Sebab hasad dapat memakan amal baikmu macam api makan kayu api. Sila lihat muka surat 103. Penjelasan. Hadis ini menyebut dengan jelas bahwa sifat hasad boleh mengakibatkan amalan kebaikan seseorang boleh menjadi sia-sia dan tidak diterima oleh Allah. Oleh sebab itu, siapa yang selama ini punya sifat hasad, dengki, tolong hentikan. Sebab itu hanya akan merugikan anda. Bukan Ustaz cakap, Rasul cakap. Malah Ustaz berani mengatakan, hasad bukan hanya merosakkan amal saleh, hasad juga boleh merosakkan akidah dalaman. Hasad bukan saja dapat merosak, mengakibatkan amal saleh kita sia-sia, hasad juga boleh mengakibatkan akidah kita, iman kita, kepercayaan kita jadi rosak. Nah, kepala Ustaz bila ditanya, mengapa Pak Ustaz? Dia kembali kepada definisi hasad. Apa dia definisi atau ta'rif hasad? Hasad maknanya tidak senang hati bila orang dapat banyak nikmat. Menginginkan agar nikmat itu luput daripadanya. Sama ada asalkan luput, dan lebih berbahaya lagi, agar nikmat itu kembali kepadanya. Dia dapat, biar orang itu jadi miskin. Biar orang itu diturunkan pangkatnya asal saya dapat pangkat. Biar orang itu jadi miskin asal saya jadi kaya. Itu definisi hasad. Mengapa Pak Ustaz hasad boleh mengakibatkan akidah seseorang rosak? Hadirin dan hadirat, kita dah belajar pada buku Akidah 1. Apa dia? Salah satu rukun iman adalah iman pada takdir.
baik buruk yang diperolehi oleh seseorang ada kaitan tak dengan takdir Allah? Yes. Orang itu kaya, orang itu pandai, orang itu ramai followersnya, orang itu tinggi pangkatnya. Sudah tertera tak di dalam Lauh Mahfuz sebagai takdir? Yes. Oleh sebab itu apabila kita dengki kepada orang yang dapat harta, dengki kepada orang yang tinggi pangkatnya, kita tak terpilih, tapi orang lain yang dipilih. Betul tak itu sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz yang dipanggil dengan takdir? Nah sekarang kita pula tak senang hati. Sama hukumnya dengan kita tidak reda dengan takdir ilahi. Ke situ perginya. Ringkasnya, hasad, dengki. Bukan saja dapat merosakkan amal ibadat atau kebaikan, tapi juga boleh merosakkan akidah. Ustaz pernah dengar, mudah-mudahan di Malaysia tidak. Di tempat asal Ustaz Batam, sana juga orang Melayu. Satu bidalan yang beredar dalam masyarakat. Tidak Melayu namanya kalau tidak dengki. Tidak Melayu namanya kalau tidak hasad. Sama ada betul atau tidak, begitu bidalan. Sebagaimana juga beredar bidalan, tidak namanya Cina kalau tidak curang dalam timbang menimbang barangan yang dijual. Tidak namanya Cina kalau tidak main timbangan, curang dalam menimbang. Tidak Melayu namanya kalau tidak hasad atau dengki. Mudah-mudahan tidak betul bidalan itu. Cuma bidalan saja. Okey. Ustaz yakin kita dah faham bahayanya hasad. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut pengalaman Ustaz ketika belajar di Arab Saudi. Ustaz terbaca satu majalah Tauhid namanya dari Mesir. Majalah Tauhid menyebut doa seseorang kepada kawannya yang dikatakan doa itu baik, tapi bunyinya macam pelik. Aksarallahu husadak. Mudah-mudahan Allah tambah-tambah lagi orang yang hasad pada awak. Mudah-mudahan Allah banyakkan lagi orang yang dengki pada awak. Doa orang Arab. Katanya doa itu baik. Sampai Ustaz datang pada seorang profesor yang mengajar, namanya Profesor Atullah. Tuan Syekh, dalam majalah ini saya baca bahwa doa kepada seseorang, aksarallahu hasadak, mudah-mudahan Allah tambah-tambah lagi orang yang dengki pada awak. Mengapa dikatakan doa ini doa yang baik? Coba dengar apa kata Profesor Atullah. Ya bunayya, wahai anakku, Abdullah. Begitu panggilan kesayangan dalam bahasa Arab. Ya bunayya, wahai anakku.
Coba kau jawab. Dia tanyalah dalam bahasa Arab. Bila A benci kepada B, maaf, bila A dengki pada B, apakah karena dia miskin atau karena dia kaya? Ustaz jawab, karena dia kaya. A benci pada B. Jika B itu orangnya bodoh atau orang yang pintar? Orang yang pintar. A benci pada B. Kalau B itu orang yang tinggi pangkatnya atau orang yang rendah? Orang yang tinggi. Kalau A dengki kepada B, karena B itu sedikit penyokongnya, followernya atau banyak? Tentu saja karena banyaknya penyokong membuat dia jadi dengki. Nah, doa itu membawa makna, mudah-mudahan awak menjadi orang yang kaya. Mudah-mudahan awak menjadi orang yang pintar. Mudah-mudahan awak menjadi orang yang terpandang, dihormati. Mudah-mudahan awak mempunyai follower, pengikut yang ramai. Tak baik ke itu? Subhanallah, macam itu maksudnya Pak Profesor. Sekarang saya faham. Yes. Sebabnya bila ada orang dengki kepada kita, maknanya pada kita ada kelebihan yang tak ada pada dia. Mengapa mesti marah? Bersyukur pada Allah. Yes, itu dia makna doa tadi. Kita masuk kepada sebab yang kelima. Sebab kelima yang boleh mengakibatkan amal saleh kita jadi rosak jika kita suka menzalimi orang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis terdapat di dalam Sahih Al-Jami', dinilai oleh Syekh Nasruddin Albani sebagai hasan. Maknanya hadis yang baik, bukan dhaif. Az-zulmu salasa. Az-zulmu salasa. Zalim itu ada 3. Zalim yang jika kita lakukan Allah tak bersedia memaafkan. Yang kedua, zalim yang kita lakukan yang Allah masih ada kemungkinan maafkan. Dan yang ketiga, zalim yang Allah berlepas diri, Allah tinggalkan, tak mau campur. Lalu Nabi explain. Zalim yang pertama adalah syirik. Sebab kata Nabi, Luqman pernah menasihati anaknya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya bunayya, la tusyrik billah. Inna syirka la zulmun azim. Hai anakku, jangan kau berbuat syirik. Sebab syirik adalah zalim yang amat besar. Dosa syirik, Allah tak akan ampun. Lihat ayat 148 An-Nisa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik. Dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang yang Dia kehendaki. Okey, itu syirik pertama. Syirik yang kedua. Maaf, zalim yang kedua. Yaitu zalim yang Allah akan ampun jika Allah berkehendak. Ini dalam ayat yang sama. Dan Allah akan ampun dosa selain syirik. Berzina, minum arak, berjudi dan lain-lain, Allah boleh maafkan walaupun yang mati tidak sempat tobat. Sebab dia bukan syirik. Nah, yang ketiga.
Zalim yang ketiga yang Allah tinggalkan, yaitu zalim manusia kepada manusia lain. Kita fitnah dia, kita curi barangannya, kita mengumpat dia. Semua itu termasuk zalim manusia kepada manusia lain. Macam mana Pak Ustaz zalim pada orang lain boleh menghabiskan amal saleh kita? Nah, kita kena padankan dengan hadis yang lain. Hadis yang lain itu berbunyi, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Pada suatu hari Nabi tanya, "Wahai para sahabat, tahukah kamu sekalian siapa itu muflis?" Orang yang papa kedana, orang yang bankrupt. Orang Indonesia kata orang yang bangkrut. Bankrupt. Indonesia banyak gunakan bahasa Belanda, bangkrut. Bankrupt. Sahabat coba menjawab. Muflis dari kalangan kami ya Rasulullah, orang yang tidak ada dirham dan tidak ada harta. Bahasa kita, orang yang tak ada duit, tak ada ringgit, tak ada harta. Tak ada rumah, tak ada kereta, tidak ada kebun. Lalu Nabi jawab, "La, bukan itu yang aku maksudkan muflis. Al-muflisu min ummati atau fi ummati. Bankruptcy di kalangan umatku ialah orang yang apabila mati banyak membawa pahala. Salatnya, puasanya, zakatnya, hajinya, umrahnya dan lain-lain. Tapi nanti di mahkamah ilahi sungguh banyak manusia yang menunggu untuk klaim dari dia. Karena dia telah aniaya orang-orang tersebut, dicuri duitnya, difitnah, diumpat dan lain-lain." Lalu Allah yang Maha Adil ambil amal salehnya, salatnya, zakatnya, hajinya, puasanya, Allah agih-agihkan amal-amal tersebut kepada orang yang dia zalimi. A, B, C, D sampai habis. Padahal amal saleh tadi modal untuk masuk syurga. Sampai habis karena banyaknya menzalimi orang lain dulu di dunia, masih ada lagi X, Y, Z. Nak bagi dah tak ada lagi. Akhirnya dosa X, Y, Z Allah transfer kepadanya. Dia yang sepatutnya layak masuk syurga dengan amal yang banyak, akhirnya dihumban dalam api neraka karena tanggung dosa X, Y, Z yang dia dulu pernah aniaya ketika di dunia. Takut tak? Takut. Ni dia dalilnya, menzalimi orang lain boleh mengakibatkan kita muflis, bankrupt, karena amal yang selama ini sekian banyak diagih-agihkan kepada orang yang pernah dulu kita zalim. Kita mengumpat, kita mencuri duit orang lain. Allah tak akan terima walaupun kita minta ampun. Sebab Allah akan kata, itu bukan dosamu padaku, itu dosamu pada rakyat. Itu dosamu pada A, B, C, D. Minta maaflah kepada mereka, kembalikanlah kepada mereka. Ada orang tanya beberapa hari yang lalu, "Pak Ustaz, kalau orang itu rasuah berjuta-juta, berbilion-bilion,
Macam mana dia hendak kembalikan harta itu kepada setiap individu? Ustaz jawab saja secara ringkas, kembali saja kepada kerajaan, sebab kerajaan itu mewakili rakyat. Insya Allah cover dah. Macam mana nak cari setiap orang? Sebab dia pun rasuah, duit kerajaan, kembalikan pada kerajaan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Itu yang kelima. Yang keenam, apabila kita berseteru, bermusuhan dengan sesama Muslim. Yang keenam, permusuhan sesama Muslim. Jangan dikira bertelingkah sesama sendiri ini tidak memberi implikasi, impak kepada amal saleh gitu. Ada. Coba dengar. Permusuhan antara sesama Muslim haram hukumnya. Tidak berteguran pun haram. Sebab Nabi gunakan istilah la yahillu li muslim an yahjura akhahu fawqa salasa layalin. Fayaltaqiyan. Faya'ridu hadza wa ya'ridu hadza. Wa ghairahuma man yabda'u bisalam. Terjemahannya, tidak halal seorang Muslim tidak berteguran dengan Muslim lain lebih dari 3 hari atau 3 malam. Mereka bila berjumpa, yang satu menyimpang ke lain, yang satu menyimpang ke lain, tak mau jumpa. Orang yang paling baik di antara 2 orang yang berseteru ini, siapa yang lebih dahulu menyapa? Siapa yang lebih dahulu memberi salam? Istilah la yahillu, tidak halal, dia membawa makna haram. Begitu kata ulama usul. Malah lebih daripada itu, dia boleh mengakibatkan amalnya rosak, tidak diterima oleh Allah. Ini hadisnya. Sahih riwayat Imam Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pintu langit dibuka 2 kali dalam seminggu. Diangkat amal saleh manusia dari bumi ke langit setiap hari Isnin dan Khamis. Sebabnya dalam hadis lain kata Nabi, aku puasa Senin dan Khamis karena aku suka amalku naik ketika itu aku sedang berpuasa. Beruntunglah orang-orang yang suka melakukan puasa sunat Senin Khamis. Sunnah Nabi macam itu. Bagi yang mampu. Walaupun tidak wajib. Bila amal itu naik 2 kali dalam seminggu, Senin dan Khamis, apa yang berlaku? Fayughfaru likulli 'abdin la yusyriku billahi syai'a. Allah akan ampun dosa setiap hamba selagi dia tidak buat syirik. Hari Senin dan Khamis. Kecuali walaupun dia tidak buat syirik, masih lagi amalnya tak diangkat terhadap 2 orang yang bertelingkah.
illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi syahna. Kecuali orang yang bermusuhan dengan saudaranya sesama muslim. Lalu dikatakan kepadanya, utruku hadzaini hatta yastaliha. Jangan engkau beri ampunanku, hei malaikat, kepada orang itu, sehingga dia berdamai. Utruku hadzaini hatta yastaliha. Jangan angkat amalnya. Jangan engkau beri ampunanku kepadanya, walaupun dia tidak berbuat syirik, sehingga dia berdamai. Ini hadisnya, riwayat Imam Muslim. Barangkali selama ini kita tak pernah dengar hadis ini. Pagi ini kita tahu, istilah orang Malaysia, tahu tak apa. Jangan sampai tidak tahu. Ini yang Ustaz katakan, al-mar'u adu ma jahil. Manusia selalu memusuhi apa yang dia tidak tahu. Siapa kata tidak berteguran sesama kita dapat mengakibatkan amal saleh kita ditolak? Siapa kata ekoran dari tidak berteguran Allah tidak beri kita ampunan? Siapa kata yang komen macam itu karena dia jahil? Itu dia. Itu sebabnya tambah ilmu ini sangat mustahak. Itu sebabnya kata Sayyidina Ali, apa kata Sayyidina Ali? Memasukkan ilmu ke dalam akal, memasukkan ilmu ke dalam minda, tidak sama dengan memasukkan sampah ke dalam tong sampah. Kata Sayyidina Ali, memasukkan sampah ke dalam tong sampah ada limitnya. Tak boleh masuk lagi. Penuh. Tetapi memasukkan ilmu ke dalam minda. Makin kita masuk, semakin kita merasa kosong. Minta tambah lagi, minta tambah lagi, minta tambah lagi. Itu sebab kata Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Apa kata Imam Ahmad? Hajatun nasi ilal akli wa syurbi marratani aw salasa marrat fil yaum. Manusia perlu kepada makan, manusia perlu kepada minum. Marratani, twice, 2 times, atau salasa marrat, atau 3 times fil yaum, dalam sehari. Breakfast, lunch, dinner, itu keperluan manusia kepada makan dan minum. Breakfast, lunch, dinner. Sempena memegang gelas ini, izinkan Ustaz minum sedikit. Bismillah. Lalu Imam Ahmad melanjutkan kata-katanya. Setelah menyebut manusia berhajat kepada makan minum cukup 2 atau 3 kali dalam sehari, apa kata Imam Ahmad? Wa hajatun nasi ilal ilmi mithlu adadil anfus.
manusia perlu kepada ilmu sebanyak turun naiknya nafas. Sudah lebih kurang 1 jam Ustaz bercakap. Berapa kali Ustaz tarik nafas? Sebanyak itulah perlunya kita kepada ilmu. Makin banyak ilmu yang kita miliki, semakin banyak kita rasa tak tahu. Yes. Ingat, Islam agama ilmu. Khasnya ilmu yang ada dalam Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pengajaran yang dapat kita ambil dalam poin yang ke-6 ini, setiap hari Isnin dan Khamis, lihat muka surat 111. Setiap hari Isnin dan Khamis, pintu-pintu syurga dibuka. Atau pada hari-hari tersebut, amalan manusia akan diangkat ke langit. Maksudnya amalan itu diangkat ke langit, selalu diartikan dengan amal tersebut diterima oleh Allah. Yes, itu istilahnya. Amal diangkat ke langit, maknanya amal itu diterima. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala juga akan memberi keampunan terhadap setiap hambanya yang tidak melakukan syirik sedikit pun pada hari Isnin dan Khamis. Sebagaimana kata hadis tadi. Yang ketiga, amalan orang yang bermusuhan dengan sesama Muslim tidak akan diangkat ke langit atau tidak diterima oleh Allah sehingga Muslim yang bertelingkah itu berdamai atau berbaik-baik. Hadirin dan hadirat, itu sebabnya bermaaf-maafan ini, berbaik-baik. Jangan tunggu hari raya. Tidak ada salahnya bermaaf-maafan sempena hari raya. Tapi kita yang bertingkah hari ini, baru tak bermaaf-maafan bila hari raya? Kalau Ustaz tidak silap, Ramadan nanti bulan 3, bulan 4 tahun depan. Jadi hari rayanya bulan 4 atau bulan 5. Masih 7 bulan lagi, 8 bulan lagi. Kita jamin ke kita tak mati? Betul tak kematian boleh datang bila-bila masa? Sedangkan saat ini, dengan adik-beradik tak berteguran, dengan uncle, auntie tak berteguran, dengan cousin, sepupu tak berteguran, malah ada dengan mak bapak pun tak berbaik-baik. Jangan haraplah akan masuk syurga. Fikir. Betul tak kematian boleh datang anytime? Sebabnya doa yang diajar oleh Nabi menjelang tidur. Allahumma bismikallahumma wada'tu jambi. Ya Allah, dengan nama Engkau aku letakkan badanku di atas pembaringan ini. Jika nyawaku yang berada di dalam genggaman-Mu, Engkau tahan, Engkau tak kirim balik, maka ampunkanlah dia. Dan andai kata nyawaku di dalam genggaman-Mu Engkau kirim balik, maka kasihanilah dia. Apa maknanya? Dalam tidur pun kita boleh mati. Dan tidur itu sebenarnya mati sementara. Itu sebabnya doa bangun tidur, apa bunyinya? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ya Allah, segala puji bagimu ya Allah.
yang telah menghidupkan aku balik setelah tadi aku mati. Dalam tidur pun, itu sebabnya tidur dikatakan mati sementara. Dan tidak mustahil nyawa dicabut ketika kita sedang tidur. Mudah-mudahan ceramah-ceramah seperti ini akan memotivasi kita, motivate kita, mendorong kita untuk buat amal-amal yang baik, untuk jauhi perkara-perkara yang boleh merosak akidah, yang boleh merosak amal saleh kita. Ingat, syaitan paling suka dengan kita langgar ketetapan-ketetapan ini. Syaitan sangat happy. Sebabnya bila kita ikuti rayuan syaitan, Allah akan murka. Allah akan murka. Tapi bila kita ikut Allah, ikut Rasul, syaitan pula akan marah pada kita. Dia benci sebab kita berada di atas jalan yang lurus. Semalam Ustaz ada sebut terhadap orang-orang kafir yang tak suka kita beragama Islam. Allah suruh katakan pada mereka, mutu bighaizikum. Matilah kamu dengan kemarahanmu itu. Macam itu juga kita akan katakan kepada orang yang benci dengan kebenaran yang kita ingin sampaikan. Padahal itu ada unsur syirik, bid'ah, khurafat. Kita pula dituduh yang bukan-bukan. Katakan kepada puak-puak itu, mutu bighaizikum. Matilah kamu dengan kemarahanmu itu. Tak mengapa kamu anggap kami ini hina di mata kamu. Tapi akan sampai suatu masa nanti, kamu akan dihina oleh Allah di akhirat nanti. Kalau tidak balik kepada kebenaran. Bagi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, kebenaran itu terletak di dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita sampai kepada bahagian yang ketujuh, yang terakhir. Jauhi maksiat. Apa maksudnya Pak Ustaz? Ini Ustaz ada sebut 6 perkara maksiat di atas: syirik, bid'ah, menghina Rasul, hasad, berbuat zalim, tidak berteguran, bermusuh-musuhan. Itu dosanya nyata. Tapi macam mana pula Pak Ustaz menjauhi maksiat? Ini dia penjelasannya. 6 jenis maksiat di atas syirik, bid'ah, tidak sopan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hasad, menzalimi orang lain, permusuhan sesama muslim, dikenal pasti sebagai perkara-perkara yang boleh memusnahkan amalan kebaikan. Karena ia disebut dengan jelas di dalam nas-nas Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini memberi isyarat bahawa ke-6 dosa tersebut termasuk ke dalam dosa-dosa yang amat berbahaya. Apa bahayanya? Karena dia dapat merosakkan amal saleh kita. Namun demikian, ini tidak bermakna maksiat jenis lain tidak boleh membinasakan amal kebaikan. Itu tidak bermakna maksiat yang lain, awak minum arak, awak berzina, tak disebut. Awak durhaka pada mak bapak, awak menyakitkan diri, menyakitkan hati mak bapak. Awak menjadi penyebab
mak bapak rungsing. Jangan dikira itu semua tidak memberi kesan rosaknya amal kita. Terdapat beberapa dalil yang menunjukkan bahawa apapun jenis maksiat boleh merosakkan ibadat atau amal kebaikan seseorang. Berikut akan dipaparkan beberapa hadis Nabi. Ini, kalau selama ini belum tahu, pagi ini akan tahu. Hadis ini sahih menurut Al-Hakim. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Ustaz baca hadisnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qila lin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah inna fulanah taqumul lail wa tasumun nahar wa taf'alu wa tasaddaqu wa tatasaddaq wa tu'dhi jiranaha bilisaniha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la khaira fiha hiya min ahlin nar. Ustaz terjemahkan secara bebas. Seorang sahabat bertanya, ya Rasulullah, perempuan itu, fulanah, perempuan itu, mungkin maksudnya makcik itu, kakak itu, ibu itu. Malamnya qiyamul lail, tahajud witir. Siangnya puasa sunat. Dia banyak bersedekah. Buat kebaikan ini dan kebaikan itu. Tapi sayangnya lidahnya jahat, ya Rasulullah, terhadap jirannya. Suka menyakiti hati jirannya. Mulutnya jahat. Mulut leza. Macam mana nasib wanita itu nanti di akhirat? Kata Nabi, la khaira fiha, itu wanita tidak baik. Hiya min ahlin nar. Dia salah seorang yang bakal dihumban dalam api neraka. Kita tambah satu hadis lagi. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man masha ma'a akhihi al-muslim fi hajatihi hatta yusbituha lahu asbatallahu ta'ala qadamahu yawma tazullul aqdam wa inna su'al khuluqi la yufsidul amal kama yufsidul khalqul asal. Hadis sahih. Hadis hasan menurut Tabarani. Dan sahihul jama' al-jami'us saghir nomor 174. Coba dengar baik-baik. Sabda Nabi, barang siapa yang berjalan bersama saudaranya sesama Muslim untuk menyempurnakan hajat saudaranya Muslim itu sehingga sempurna, niscaya Allah akan tetapkan kakinya ketika dia meniti siratal mustaqim. Padahal sungguh banyak kaki-kaki yang tergelincir ketika berjalan di atas siratal mustaqim lalu jatuh ke neraka. Itu fadilat orang yang suka menolong orang lain sampai sempurna. Tak kiralah menolong dengan harta ke, dengan ilmu ke. Orang itu berhajat, ingin pencerahan. Lalu dia coba sedaya upayanya untuk memenuhi hajatnya. Rasul kata, orang itu akan selamat ketika meniti siratal mustaqim. Padahal ketika itu banyak yang tergelincir. Neraka menunggu di bawahnya. Lalu apa kata Nabi?
Sesungguhnya budi pekerti yang buruk. Sesungguhnya budi pekerti yang buruk sungguh-sungguh boleh merosakkan amal kebaikan, sebagaimana cuka dapat merosakkan madu. Madu, honey, letakkan cuka, rosak. Begitu peranan amal-amal yang buruk. Termasuk mulut yang celupa, mulut leza, mulut yang suka menghina, mengumpat orang lain. Okey, kita sampai ke peringkat terakhir, pengajaran. Bagi Ustaz masa 5 minit untuk ambil pengajaran dari keseluruhan. Pertama, walaupun qiyamul lail, puasa, sedekah itu besar ganjaran pahalanya, namun jika itu semua dilakukan oleh seseorang, tetapi pada masa yang sama dia tidak menjaga akhlaknya, maka akan binasalah amal ibadatnya. Malahan lebih daripada itu, dia akan dihumban ke dalam api neraka. Macam nasib makcik tadi. Jangankan terhadap manusia berbuat jahat. Berbuat jahat terhadap binatang pun boleh membawa ke neraka. Pernah dengar tak? Seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Kucing itu dikurungnya, tidak diberi makan, tidak diberi minum, akhirnya mati kelaparan. Mengapa dia tak biarkan saja kucing itu mencari makan sendiri? Lihat. Kalaulah terhadap binatang saja kita zalimi, boleh membawa ke neraka, macam mana menzalimi sesama manusia? Yang kedua, menolong muslim lain menyempurnakan hajatnya, sangatlah besar pahalanya. Sebabnya kata Nabi, siapa yang punya harta, bersedekahlah dengan hartanya. Siapa yang mempunyai tenaga, bersedekahlah dengan tenaganya. Siapa yang mempunyai ilmu, bersedekahlah dengan ilmunya. Luas makna sedekah. Dalam hadis yang lain, antaranya dia akan diselamatkan oleh Allah ketika meniti siratal mustaqim. Itu fadilatnya kita bila suka menolong orang lain. Dalam hadis lain, ini adalah lebih baik daripada dia iktikaf selama 1 bulan. Bila kita menyempurnakan hajat orang lain. Yang ketiga, dosa atau maksiat dapat memusnahkan amal kebaikan. Termasuk ibadat-ibadat khusus seperti salat, puasa, sedekah. Nabi SAW menggambarkan bahawa kerosakan amal kebaikan yang disebabkan oleh akhlak yang buruk hampir sama sebagaimana kerosakan madu bila dicampuri dengan cuka. Ini sama lebih kurang dengan bidalan orang-orang Melayu, karena setitik nila rosak susu sebelanga. Gara-gara setitik nila yang hijau dimasukkan di dalam santan ke atau susu ke yang putih, dia akan jadi rosak. Hadirin dan hadirat, kesimpulan keseluruhannya, sebenarnya 7 perkara di atas yang boleh mengakibatkan amalan seseorang tertolak dan musnah hanya sekedar contoh saja. Bukan hanya itu, masih banyak lagi perkara yang kita wajib jauhi agar amal saleh kita tidak rosak. Ringkasnya, jauhilah segala bentuk maksiat dan dosa.
insya-Allah ibadat kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Matlamat kita disuruh beribadat adalah agar kita mempunyai akhlak yang baik. Akhlak yang baik. Disuruh salat sebagaimana Allah sebut, aqimis salah. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dirikan salat. Sesungguhnya salat dapat mencegah kamu dari perbuatan keji dan mungkar. Begitu juga puasa, begitu juga zakat, begitu juga haji. Semua ringkasnya, kalau boleh Ustaz sebut secara ringkas. Mungkin ada yang tanya, Pak Ustaz, Ustaz pernah sebut rukun Islam yang 5 itu 2 kalimat syahadat yang paling atas. 2 kalimat syahadat diikuti dengan salat, puasa, zakat, haji. Bukankah kelima-limanya itu membawa makna akidah dan ibadat? Tolong ingat baik-baik, sebab Ustaz belum jelaskan sebelum ini perkara ini. Hanya saja dalam bentuk sindiran saja. Tapi pada hari ini Ustaz ingin jelaskan. Islam itu kan bukan hanya akidah dan ibadat, Pak Ustaz. Islam kan juga mementingkan akhlak yang mulia. Dalam rukun Islam yang 5, 2 kalimat syahadat itu akidah, keyakinan, iman pada Allah, iman pada Rasul. Salat, puasa, zakat, haji itu hubungan baik kita dengan Allah yang dipanggil dengan ibadat. Di mana letak unsur akhlak? Budi pekerti. Jawabnya. Unsur akhlak tersirat di dalam semua rukun Islam. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutus oleh Allah adalah untuk memuliakan akhlak umat manusia. Nabi sebut matlamat beliau diutus untuk memperbaiki akhlak umat. Di mana unsur akhlak, Pak Ustaz, dalam rukun Islam yang 5? Bukankah 2 kalimat syahadat itu lambang akidah? Salat, puasa, zakat, haji itu adalah lambang ibadat. Di mana letaknya akhlak, budi pekerti? Jawabannya, unsur akhlak tersirat di dalam semua rukun Islam yang 5. Asyhadu an la ilaha illallah menuntut kita agar berakhlak kepada Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah menuntut agar kita yang ucap 2 kalimat syahadat juga mesti taat, patuh, berakhlak mulia kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa, akhlak yang paling utama akhlak kepada Allah. Itu tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Kita ada jelaskan dalam kuliah subuh 2 hari yang lalu. Apa rahasia asyhadu di hadapan la ilaha illallah, asyhadu di hadapan Muhammadur Rasulullah? Coba dengar balik. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
kita mesti berakhlak kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Allah Subhanahu wa taala dan Nabi Muhammad, kalau nak kita gunakan istilah berjasa, pihak yang sangat banyak jasanya. Allah, dia yang cipta kita. Allah, dia yang supply segala keperluan dan hajat kita. Makan, minum, pakaian, tempat, oksigen. Allah yang bagi. Lalu tak berakhlak pada Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membawa ajaran yang boleh menyelamatkan kita dunia dan akhirat bila kita ikuti dengan betul. Itu sebabnya dalam Al-Quranul Karim ada surah yang dipanggil dengan Suratul Akhlaq. Surah budi pekerti, yaitu surat Al-Hujurat. Surat Al-Hujurat, nama lainnya adalah Suratul Akhlaq. Cuba dengar ayat pertamanya lagi. Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Orang-orang beriman, jangan kamu mendahului Allah dan Rasul. Maknanya, hendaklah kamu beradab dengan Allah dan Rasul. Jangan kamu menentang Allah dan Rasul. Yes. Ayat pertama lagi dah menyebut kita mesti berakhlak kepada Allah dan Rasul. Itu isyarat yang ada di dalam dua kalimat syahadat. Ini belum lagi salat. Macam kita sebutkan tadi, dirikan salat. Sebab salat dapat mencegah kamu dari perbuatan keji dan mungkar. Puasa, betul tak dengan puasa membuat kita jadi kasihan, belas kasihan, simpati kepada orang-orang yang kurang bernasib baik. Belum lagi zakat, belum lagi haji dan umrah. Mudah-mudahan celoteh Ustaz pada pagi ini membawa banyak manfaat. Lebih-lebih lagi, pada kita ada buku ini. Baca. Sehingga biar sebati Quran dan Sunnah itu di dalam diri kita. Kita akhiri dengan doa. Mudah-mudahan Allah kabulkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, berilah ingatan yang kuat kepada anak-anak dan cucu-cucu kami yang sedang mengalami ujian pada hari ini secara online. Kuatkan ingatan mereka dan beri mereka kemampuan untuk menjawab semua soalan dengan baik sehingga mereka layak mendapat keputusan yang cemerlang. Malah lebih dari itu, ya Allah, berilah kami kemampuan, begitu juga anak cucu kami dan kaum kerabat kami, untuk dapat menjawab semua soalan mukar wa nakir di akhirat nanti. Maaf, di dalam kubur atau di alam barzakh nanti. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dalam pelajaran pagi ini. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan untuk menghindarkan kesemua jenis maksiat, supaya amal kami Engkau terima, ya Allah, supaya kami layak mendapat ampunan-Mu. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.